Hanyuma ca génocide, hari ivyegeranyo vyatanzwe n'ishirahamwe CVR turiko turakorerako. Ubwa mbere twavuze yuko hatangura kubakwa inzu, sinzi ngene barayita. Icibutso, donc mémorial nyene ya kuko ajya amagufa ariko aramererwa nabi, dutange tubipange neza. Erega no kubivuga si kuraba raporo gusa, ni kuraba yuko biboneka. Ajya amagufa no kuyegeranya, tukayapanga ahantu bikaboneka, bati harabaye, leta yarapanze ubwicanyi mu gihugu. Leta yapanze ubwicanyi mu gihugu, ko ni leta ipanga. Hajya nta génocide leta itarimo, génocide ntishoboka. Ati rero ngibi ivyemeza, hanyuma tukabandanya. Gusa hari abajana ibishobisho, hari abantu nishura nabi, hari abantu baranyandikira nkabwira ni wewe witonde. Je gihe génocide yaba, je nari mu bébé, mugabo nkuze naciye ngenda gukora ku buryo akajagari kadazosubira mu gihugu. Nagiye ku rugamba. Wewe waragiye hanze, wiberayo, unywa ama Heineken, ucurikiranye inyama z'impene n'iz'ingurube. Ubu uriko atababiza, uvuga amajambo menshi. Tuba tuti umwe wese yitonde, igihugu ntigitwarwa ku bishobisho, nta bishobisho bija mu gihugu. Igihugu ni ikintu kigenda buke buke, ukagenda uvuga uti mbega iki ndiko ndakora byahejejwe, abahinga baheje kubiraba, aba baheje kuvyiga, muga nta bishobisho. Duhora twumva abantu bavugira hejuru, bavugira amajambo menshi. Turiya igihugu genda buke buke, ufise byose uravyegeranya, ukavuga uti ubu ndashobora kuvuga iki. Simpaka kwisi bavyemereye, umuntu araba ingene yakuze. Ega ibi by'ubwoko, ibi by'amacakubiri naravyigi, twarose umwanya wo kwiganira n'abanyagihugu bose. Arega si siragi basogokuru baturaze ngo twankane. Arega muramenya ko vyazanywe amacakubiri, aya macakubiri yamaze abantu yavanywe, yarazanywe, arigishwa. Imbuto itewe niyimera. Amacakubiri akurira mu bantu gushikaho n'ubu. Genda kwa muganga, nama ndababaza abanyagihugu, nk'ubu waja kwa muganga, muganga akuvura nabi, ugasanga akoresha urushinge ruri kwimigera, igaca ikujamwo, hanyuma ikagukuriramwo, ntusara cyangwa ukazingama. None uzingamye, wewe urwaye, n'uwakwishe n'uwaguteye urushinge, ninde yacumuye? Reka tuze turabiraba neza. Reka nico gituma jewe ndazi mu byo banyagirije mw'ishami rya Buraya, igihe na munyamabanga mukuru bavuze ngo ndi kuriyo, ngo yaciye amande abazungu. Twe twavuze ntitwaciye amande, twavuze tuti mwe murabasuma, mwe muraje muvuye i Buraya, mari mari ngaha abantu bacu ku rugamba imyaka 7 bapfa, basogokuru, inka muregeranya, mugaca muvuga ngo turakenye. None mwavyivye? Burya umuntu ufise nk'imodoka 10 n'amazu bakayiba yose, ntukena. Ega nabo baratwivye. Urazi nk'amajana 2 na mirongo ingahe na 24 mu 1993, harura mu myaka 118 iheze, 121, ucuraba izo nka nyene zingana. Umwe wese afise frisonne. None wogira frisonne, abana 10, inka 10, wovuga ko ukenye? Nyumva ko badukoreyeko. Nico gituma tuvuga tuti ntibadukwepe. Twebwe tuvuga tuti ukuri kuzoja habona. Reka rero n'ivyo bindi je nababwiye, abadagi twarabandikiye mu nama amateka, abo tuhandikiye n'ababirigi. Twabwiye tuti mwebwe turavye kahize ingene mwaje mu Burundi, ikibi ca mbere mwakoze, mwazanye amacakubiri. Ubu rero umugwi CVR ni waheza gukora raporo, burya amaraporo ni menshi, ntimwihute. Reka dupange akarere, tuti nibaheza kuvuga bati abahutu, abatutsi n'abatwa bapfuye bazira ubwoko, ca twandikira ububirigi tuti niwe mwazanye amacakubiri aha, muje imbere y'intuze. Nitwasanga ari umuriyoni, tubabwire tuti umuriyoni w'abantu mwarawishe. Kandi ico bakimenye, hari igihe bishavuza ababirigi baca bigumura. Hari igihe baje bagomba kwigumura, tuti mwigumura mutegumuka ntitwemera. Muri BBC barambaje bati none murafise inguvu zo kwishyuza? Si question yo kugira inguvu, ni question y'ukuri. Ukuri kumenyekanye, n'umwuzukuruza mu 2500 azogenda kuwundi mwuzukuruza wo mu Birigi ati wewe zana ngaha, watumariye abantu, zana ngaha, kuko nta kintu kimara imyaka, nta puissance imara imyaka 1000. Nico gituma rero twagomba yuko twagomba tubabwire yuko ibintu vya génocide ni kuvyitondera. Si ukubifuta, ni ukuvyitondera. Tugenda udome ku rundi, kime gihera. Twe twasavye yuko mémorial yonyaruka, bakavyegeranya ivy'imakamba hariya mu Mabanda, bakegeranya ivy'ivugizo. Murazi abamama batura mu binogo babumbatiye utwana. Murazi wa mwana wa mama wo mu Kayogoro hariya muri Mabanda, uravye nyene yapfuye. Bamwe bavuga bati, bamubaje ati: "Hagati y'abana bawe babiri na wewe tangwa kwicande?" Mugabo kubera cyabufata uku bose, n'ubu mu binogo yarakibufise. Urumva rero nk'ivyo ni ibintu biteza bitamenyekanye. Novuze ngo ni génocide, bakoze ati: "None ni igiki vyerekana amagufa yarahiye, yarazimanganye? Wo vyerekana gute?" Urumva bisaba yuko ni ibikorwa birebire biteza gukorwa, ukavuga uti ni génocide, mugabo amacakubiri aho yavuye yazanywe n'Ababirigi, yazanywe n'abakoroni, nabo nyene baze bishure. Ega nabo nyene barajamo kugira ngo ntibija habona. Ega ntubimenya, batuma umuntu. Ega twarumvise ko hari abantu batumwe ngo: "Genda mubuze yuko haba mémorial." Twavyumvise, twaravyumvise, bagira uko ngo: "Buza mémorial," ngo: "Buza mémorial." Kubera iki bari concernés? Murazora aba CVR igize igikorwa, nta muzungu n'umwe ngaha yagendayo. Kubera iki? Birabafata, bari barimwo kuko barazi yuko nta Murundi. Abantu twikuriye turi umuvyeyi ari se Barundi, papa, mama, nta bintu vyo kuvuga ngo naka ngo ni mubi biki. Ah ah, muga nibo babizanye.